No, to jak to mówi stare powiedzenie ludowe. Siema, siema, albo się nie ma. Witam. I kontynuuję. Akt 4, rozdział 5. Będzie akcja. Akcja burza. Operacja, produkcja, dystrybucja. Multiplikacja. O kurde, byle. Ale dmie. Ale oni to pięknie zrobili. Jerona. Cudo. Się obalł. A! Zwiało granat! All right, keep moving. Musisz rozdupić. We gotta move, people! Suppressing. Dobra. Jeszcze jeden. Czyżbyśmy mieli słupka? Tak! Dzięki Dariusz! Dzięki Dariusz za powrót do loży masońskiej. Dzięki! Dziękuję pięknie. Polecam się. Ej. Jeszcze jeden i jutro rozdajemy. More of them up ahead! One dead drone! Suppress that! Over there! Zion! Holy shit, there's two of Nakarmić. them! They're getting All right, stronger! keep moving! Ej, tu jest metoda. No nie tako. Ile on przyjął na głowę? To jest patola. No nie. A, zapomniałem. Kurde no. No. Ja. No nie, no panie. Umrzył. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Kurde, jak się zestresowałem, że on mnie zabije.
skopa. Hold on! Nie ma piły, nie ma piły! Your gun the other way! Get him out! Jo, to dupca, ja kochaja. To jest impossible. Przejść na drugą stronę tamy. Ale gdzie to się robi? Gdzie to się przełazi? Ej, a my nie są na drugiej stronie tamy, nie? Come on, push up! A tam. Tutaj. Come on, Dobra. down here! Z buta. Swarm just keep coming. Yeah, and that wind flare is getting worse. I say we wait it out. We can't. We don't know how long the storm will last. No to fajnie, kurde. Pozytywnie się zapowiada. God damn it! Aha! A! Take cover! Watch it! Jubies! Stop! And now we've got drones! Clear him out! No weźcie go. I'm out! Oh, God! One down! Got it! Right now! We're clear! Now what? Now we get across! Shit. Hold up! There's a turret! Aha. Damn it! It's dug in! I can't No i get co it w back! związku z tym? Any ideas? Kurde, coś trzeba zbulić na nich. We gotta deal with that turret! Tylko co? Coś trzeba rozdupić. What about that Albo thing? tym! Ja wyszczelić. Hey! Give me a hand with this! What are you doing? That seeds piece has been dead for years. Yeah, well, it's worth a shot. I'm hoping the bombs in this thing still have some kick. Je. All right, let's see what it's got. O, ciul. And again! Kurde, jak to zdmuchuje. One more! Use the wind. Jakaś tak. Project! Use the wind! Launching again! Jest, Launch słabo. the bombs toward the turret. Here we go! Use the wind! Dobra. Here it comes! A, bez mała. Get ready! No kurde. Pull! Czemu to nie idzie? Get it! Come on, we gotta take out that turret. Więcej pod wiatrem, no. And again! Use the wind. No, prawie. Project!
O, Here we go! i teraz o to. Czyli troszkę mniej. No, minimalnie. Here it comes! Ja, ej, to jest bez sensu, chyba że... Tak? Use the wind! Come on! We gotta take out that turret! Launching again! Good shot! Oh yeah! They still Aha. got some kick! Tak, One more! Turret's down! dobra. Has a little too much kick! Look out! I can't believe that worked! Come on, let's go! Heads up, more drones! Holy That shit. ship just came in! Need some help here. Great. Out of the storm and into the swarm. Piła bardzo chętnie, Now this I can use. zawsze. Just what I need. Look out! Sniper! Uh-oh. Sniper! O kurwa. Check your aim! Dawaj! O panie, trochę Dead Space'a przypomniało. Piękne czasy. Okay, guys, we gotta go. This storm's just Siema getting steryt. worse. Heads up! We got a nest! Kurwa, nie mam czym... Ej! Czekajcie. Watch out! Pa! Yeah! Ha! Lock and load. Yeah. Back in your nest. Got it. Take that. Get the nest. One dead draw. Lost and load. Back in your hole. Take that. All right, get to the next one. O! Ale jazda. O, kurwa. Whoa! Storm wall's here. Come on! We gotta push to that substation! Nie! Kuźwa! Aaaa! We gotta get inside. O, pierunie! Door's just ahead! Get on the outside. Ciś, ciś! Okay, who else votes we stay inside for a while? Me. Right here. Kurde, zajebisty pomysł, żeby zostać. Is that ironic? It sucks, but technically, still no. Could be the power's not being routed here. Then we gotta fix that. If this substation's dark, so is the radio tower we'll need to call backup. No. Dalej był z tą burzą pokój na chwilę przynajmniej.
Z buta wjeżdżam. Where are we going anyway? Spire. Is that some cog base? No, a town. It's been deserted for decades. Yeah, let's No, just hope that Inferno. radio No, tower's Inferno functional. taki Power or no power. bardzo Hey, przeciętny. Dad, check this out. Well, that switch should reroute the main feed. Nice. We've got power and so does Spire. Now let's go make that call. No i fantastycznie, bajecznie. Kurde. Someone really didn't want anything getting through here. Hey, those transformers give me an idea. Check the control panel, see if you can vent the cores. See that? A few shots on that exposed core should be enough to overload the system. Causing a massive electrical discharge. And clearing the way. Good idea. Holy shit! Okay, Dad. You've obviously done this before. No, but close Siema, enough. Paulo. Come on. I'll take that. Tak, szału nie ma, ale jebło. That wind flare's still going strong. If we're lucky, it'll have passed by the time we're out of here. Yeah, I think we've established we're not very lucky. Marcus, this backup of yours. How do you know he'll help? Back at the house, I sent word I might need him. Pretty sure he's been waiting by the phone ever since. Yeah? I guess we'll see about that, won't we? Coś będzie. Już coś słychać. A nie, to nam się walają jakieś szkła pod nogami. O, snajpera? Tak, tak, tak. Snajpera bardzo tak. Pan Szkieletor. It's him. To ten, co matkę porwał. Who? The one who took my mom. Kate, don't listen to it. Tell Nawet me where my mother po angielsku go do. After your mother lies to me. Yeah. Oh, shit. Krystaliczny brumak. Jo, to dupca. The crystals on that thing are indestructible. Shoot the scan. Fire those scabs! Got another. This is taking too long. What else can we Kurde, do? w co ja miałem mu strzelać? Wait! Transformers! Denise, that one. We can open the transformer from up there. Dobra, zaro.
got you. Hang on. Tamten niech leży. Bydlak wariat. O! That's it! The transformer's open! We gotta shoot the core! Kurde, gdzie jest ten... Aha, pod nami. All right, boosters are exposed. Open fire! Hey! Fluids are Ah. useless against those crystals! Dobra. Czaję. Strupy. Teraz jeszcze trzeba tak zrobić. Zresztą będzie miał dużo strupów i będzie go łatwo zabić. Motosyns. All right, core's exposed! Now we shoot it! O! Got one! Po strupie! O! Uh-oh. No puść dyno. Nie, ty idź. Ała. O! Dobra, to jest gówno, trzeba lecieć dalej. Shoot the blisters! Gdzie jest przełącznik dalej? Tutaj. To jest... tego potwora nie stworzyło People Can Fly, to jest Brumak. I on był w Gearsach oryginalnie. Ale dopiero w drugich. Aha, to w sumie może... Nie, on nie był nigdy... Nie szło z nim walczyć na konsoli, on był tylko na PC-cie. Ale on potem też był. Core's exposed! Time to shoot it! No fajnie. Open fire on those blisters! Got it! Cały ostrupiony. Tak, wersję PC-tową jedynki robiło People Can Fly, dokładnie. Ja muszę Bounce by amunicję the mieć. gate!
No nie. Jeszcze te ciule. Nie, to jest wydupcone. Dobra, dawaj. Okay, now we shoot the core. Ja. Pomocy, ojciec, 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 ojciec. Just blew our chance! Reopen that transformer! Chcę zrobić sprawnie. Transformers open. We gotta shoot the core. No jak, no jak? Panie. Dobra. That's it! Now shoot the blister! Mało amunicji, mało wszystkiego. Kurde, ja nie wceluję. Gdybyś mógł zostać kim zechcesz, kim byś był? Byłbym tego bossa zabił. Mam nadzieję, że był jakiś... No ja, dobra, był safe. Całe szczęście. No. No ty chcesz, gnoju mały. No wywalaj. I no nie piła. No skacz, pało. Kurwa. Na 8 batów. O. W piździe se poszczelaj. Irritation. O. O. Dawaj strupy! Ciulku. Ale walczcie, walczcie. Błagam. Aaaa! I see you, I'm coming! Oka pizdę. No, moi musieli paść. To te debile. Dawaj ojciec. Kurde głupku. No daj tego... Daj ci tego syfa wydusza, no. Pomocy, ojciec, pomocy! O!
Czemu on nie strzela? Czy dobrze? Hej! Ogub! Jo, to no daj ci te obrzodzenia. Likwiduję te brzydkie. Jaki on jest uparty. Nie, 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 nie! Pomocy, pomocy. Ja... Kurwa. Ile oni mają? Target the blister. Kurde. I'll take that. Miało być proste niby. Tata! Kurwa! Dawaj wrzoda! Dawaj wrzoda, dobra! Nie! Ja, no to zajebiście. Mam nadzieję, że się po wrzodzie zapisało. Kurwa, to ciężkie. A, nie zapisało się chyba. Ta gra jest głupia. Jaka gra, ta? Czemu niby jest głupia? On jest głupi. Jeb ci w ryj. Dawaj panterza. No weź się wychyl. Polecam. Polecam najmocniej. Czekaj, dej to. O! No pokap. Pokap Penherza. Yeah! Dobrze, kurwa, dobrze. Pokaryja. Dobra, dwa ostatnie Penherze. Kurwa, do osłony! Kurde. Gdzie on ten Penherz ma ostatni? Jeszcze te ciule męczenniki. A, tu!
Lepiej z dołu. No nie! Kurde, kąsaj żyłę. Nie, tego nie uzdupia nigdy. Kurwa. Ten granatnik zabrać. Kajon Bow. Nie na tym. Wydupiać. Kurwa, spele małe. Dobra. Jak to mogło... Dobra. Wejszło. Kurwa, zid. Fuck. Dobra. Wal się na pizdę. Ammo do tego potrzebuję. Markus, kurwa, syna ci mordują. Nie tnij piłą. Ja, no, najlepiej. Kurwa, czemu nie? Czemu nie, no? Czemu nie? Czemu nie? Czemuż by nie? Ojciec. Wstawaj, ciulu, wstawaj. Ty umrzyj. Leż. Dobra. Leżeć. Uwal się na pizdę i nawet nie mruknij. Jak to mówili. O. Dobra, poka. No poka, ciuloka. A sami grę przeszli. Widzisz, jak oni walczą. Jak ciule. Ostatnie. Kurde, ja muszę go jakoś obejść. No idź pan, usraj się. Dobra. Ten też stupy. Ja, jest granatnik. Dobra, dobre. Ojciec. Dobra. Idziemy na dół. Lecę sam. Zbiera naboje. Dobra. Leci Locust. Znaczy Rojo. Dobra. Przylej się. Pało. Dobra. Nie! Ojciec! Ja! O!
You swarm are all connected, right? In your hives? Well then, broadcast this. We're getting my mother back. Then we're burning your goddamn hive to the fucking ground! Z buta wjechała, no. Aż mi ścięło grę. Now what? You know, Jin, as much as I enjoy our chats, we're a little busy. You said before I didn't know what was going on, so why don't you educate me? Look who finally figured out that 4 people aren't taking on the entire COG army just for the hell of it. Took her long enough. Here's what I propose. We all go back to New Ephyra, and you tell me exactly what's out here. Ja. You've seen them, haven't you? This isn't an intelligence summit, Lieutenant. Yeah, that's pretty obvious. What's obvious is that my efforts to keep our society united is the only chance we have against whatever's out here. You actually believe the bullshit that comes out of your mouth, don't you? Must be comforting, since no one else does. Lieutenant? I'm not your fucking lieutenant! JD, what's happened? A, dźwięk się odsunął, ale to się naprawi. Dobre. Co tym razem? Ile można mieć HP? To już zakrawa. Czekajcie, ja bym go... Łapaj! Obok! LOL! What the hell happened to Jin? Yeah. Just, I don't know, we'll sort it out later. We need to get to that radio tower. Wait. You hear that? Yeah, sounds like Jin didn't come alone. Dobra, w ogóle zaczęliśmy ostatni akt ponoć, tak na marginesie. Myślałem, że ta gra będzie dłuższa. What is this? Tu jakieś walki, kurde, się dzieją. Jin's bucketheads are taking on the swarm. A, ciulają się. Jeez. Never thought I'd be rooting for a bunch of DBs. No i niech się ciulają, no. A, spaliłem. Hey, Buckethead, we're trying to help you! Wow! Watch that dude! We got a Guardian coming in! Filip, ale czaj, że to nie jest dzisiejszy shooter. Ja czytałem 10-12, no. Tylko wiecie, kwestia jest taka, że ja w te klocki jestem dobry. Nie, żebym się chwalił. Kurwa. Babo, niestety... Wow, what the... Czasem zginę, no ale to każdy czasem ginie, przecież. Takie jest życie. What the hell happened? Czasem się ginie. Just, I don't know, we'll sort it out later. We need to get to that radio tower. Wait. You hear that? Yeah, sounds like Jin didn't come alone. What is this?
Jin's bucketheads are Kurde, taking Filip, on ale the to nie o to swarm. chodzi. Tu jest całkiem inaczej w ogóle kampania budowana jak w Never thought innych I'd be grach. rooting for a bunch of deviants. Ja po prostu szybko mi to idzie, no. Dobry jestem, no. That'll help. Let's do this. Frag out! Quick, 1-2. Out in front. Wow. We got a Guardian coming in! Getting stronger! A, dobra. Niech strzelają, no jak lubią. Ej, czekajcie, ja muszę tylko jedną rzecz zobaczyć. No nie, dobrze. A nie, dobra. Ja bym najpierw tego położył. Spać. Teraz tego. Shield is down! O shit. One dead sight! Nie! Idealnie odpalił. Wiecie co, ja sobie tu zakończę odcinek chyba. Albo jeszcze nie. Jeszcze muszę spróbować, kurde. Yo, what the hell happened to Jen? Just, I don't know. We'll sort it out later. Za bardzo Get mi się that radio spodobało walenie z tego minigana, no. Wait. You hear that? Yeah, sounds like Jin didn't come alone. What is this? Jin's bucketheads are taking on the swarm. Jeez. Never thought I'd be rooting for a bunch of deviants. That'll help. Let's do this. Oje, przepraszam. We got a Guardian coming in! It's making them stronger! Dobra, niech to tam fajnie ciulo jeszcze. Another Scion! Ulala! Trzeba uważać. Kurde, ja mam na niego prostą metodę, tylko musiałbym mieć granaty. Z tego warunku nie spełniam. Fuck you. Okay, I think that's all of them. For now. Then let's head to the radio tower. List. Takich to ja na śniadanie pożeram. Hey, come on. Let's get this open. Letko. No i co? There it is. Radio tower, dead ahead. No, na mój gust to jest trochę daleko. Okay, so what did happen to Jen's body? I think that Pouncer's Witaj, quills Preda. hacked into it somehow.
How would that work? A bioelectric field, maybe? Or some kind of voltage-gated ion channel. Oh, yeah. That makes sense. It does. Yeah. Ej, teraz gra powinna dać taką chwilę wytchnienia. Żeby się ponapawać i tak powiedzieć, oje, jak tu pięknie, patrzcie, oje, i jero, napaść, oje, I oto dupca. Jak się podoba? Superowa gra. Superancka. Można powiedzieć. A jeszcze nawet Multika i Hordy tak nie ogrywałem jakoś porządniej. Jaki fajny go. Locked. We gotta find a way around. Way around? It's not here, Pape. It's not here, Mujin. It's not here, lady. A może tu? Ja mam taki lepszy lancer? Nie, mam taki zwykły. Dziadek nie był nigdy poetem w jedynce. Tak, był. To jest Marcus Phoenix, mój ojciec. Znaczy, tej postaci, co nią steruje. Nie, że mój ojciec w rzeczywistości. Chyba nie. To by mógł być ojciec Pudziana. Nie mam granatów! Kurdi! Ja widzę, Papę się bardzo kulturalnie bawi. Jak na swój wiek. Kurna, zaś ten Saiyan, Super Saiyan. Pa! Ciulci! Pa! Drugi! I ciulci! Jakie to jest satysfakcjonujące. Dwa. Papę, co ty? Ale mi... O kuźwa! No to nie przeżyłem. Albo przeżyłem. Jo, nie wierzę. Kurde, weź umrzyj. No zabijcie go! No! Fuck you! Ja pierdolę! Nie mogę, no nie mogę! O! Kurwa, miałem go z noża wyjebać. Tu nie ma dobrych wyjść. O! Pojebala. Czekaj. LOL. Proszę zostawić moich...
Ja falę, no nie wytrzymiał. Kończę odcinek na YouTube'a, moi drodzy. Rozwiążemy ten problem już w kolejnym. Już niewiele zostało do końca gry. Myślę, że jeden odcinek, może 2. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, zostawcie te łapki w górę, to jest najważniejsze. Elo.